Ya nyadi diatu kitai betemu baru ba tusun ti ke 30 cherita Bujang Lembau Pematau Menua nya Tebung Remaung Sana tu. Ba tusun ke 30 tu ngenang cherita tu kujung agi seduai menyadi pe tu penyempulai ari menua Sigau dan Selimau. Lebuh seduai ke ninggalka menua nya tadi dia apai seduai Bujang Lembau ngambi seduai tak nyerupa nyengenda agi baka gamal remaung. Laban maya nya iya tu bedau malik diri nyadi kitai mensia. Agi ingat kita cherita iya pasal iya ke nemu bebalik nyadi mensia. Maya iya ke datai ngambi anak iya nya ari rumah Sigau nya tadi iya nya bedau ulih malik diri nyadi mensia. Ulih agi iya tang iya nya agi enda segi agi remaung maya nya. Nya alai nyau meh Teguang seduai menyadi iya kilat tu tadi dambi apai seduai iya pulai nya alai orang da menua nya semua agi beke bekebengit magang bekebengap magang meda utai bangat naka penyelai nyelai enda kala meda utai maya nya utai baka nya lebuh sida iya ke idup nya. Udah nya tadi nya baru ragai tu bejaku enggau sida iya. Nya meh ipar ku Bujang Lembau laki endu Senai pia ku ragai madah ke sida ke bediri dia. Tang iya enda mali diri nyadi mensia laban diatu iya agi maya iya agi nyadi remaung. Enti maya iya nya nyadi mensia, iya endang baka kitai tu. Semina iya nya nemu lesap lalu ulih mega mali diri nyadi remaung baru sebarang maya. Pia ku Ragai madah ku orang ke dia. Haa nya menyuh ninga cherita nya tadi orang ke mending ke Ragai sama enda memunyi laban sida enda kala ninga utai munyi nya, enda kala meda utai baka nya. Ku pengingat orang ke tuai munya, udah bekau sida sigau ninggalka menua nya menya, nya udah beberapa taun udah nya, dia temawai nya lalu disebut orang temawai tetak tunjuk tauka temawai tetak. Laban dikena orang nya tadi ngingatka bangkam iya ke netak tunjuk sida lanting maya nya suba. Nyadi cherita kitai tu pulai baru ngenang cherita tu tadi dah. Kitai ngenang Bundan ke mulai kediri nitihka sida lanting. Nyadi Bundan diasuh Tegong ari Pulau Kemayau Jambung Ngambika mintas, ku iya. Sereta Bunan datai ba Pulau Kemayau nya, dia iya lalu merening ngagai bukit penurun sida iya mansang ngagai Pulau Tengguai Achuk suba. Peda iya menua nya jauh penapat. Pei kada aku tu nemu kuyang pejalai mansang ngagai penurun nya. Ku ati Bunan, nyau kepuas iya ke gegining dui. Dia iya tepeda ka abi pelepi jari orang nya baru nyu tingat ke utai ke dipadah ke Tegong tadi. Tentu tu meh jalai mansang kini. Ku ati iya, lebuh bulan tai bunan tu malik ngagai betis iya ke patah dia iya meda iya tak udah suman. Tak nadai utai ngachau agi nyu baka selama betih iya nya tadi. Iya penyu ngasai kediri nyu kering bendar. Tak asai ke baru ngangkat diri bujang suba. Tubuh berasai lempung. Eh amat antu ne mih iya nya. Enda ngutuk iya pangan enda ulih laban. Ku ati Bundan. Iya perlu nguyangka pejalai diri udah nya Bundan tu tadi oi. Bejalai meh Bundan tu tadi. Nyidi abi pelepi orang nya berari sepi iya tegar amat tulang iya bejalai. Tenda berasai bedau nama-nama asai sepi iya peda iya jalai ke ditengah iya nya tadi lalu rembus nuntung ba ujung penurun nya nih ba kaki bukit nya. Bunan perlu niki enda berasai tak asai ke bedau nyingkang. Nengah peniki nya dia iya nyu manggai ba tinting nya. Iya pan lalu tingat ke jaku Tegong ke ngasuh iya nganti sida lanting dia. Hari maya nya benung panas dara. Dia metudah Bundan tu nganti. Seraya ke nganti sida lanting dia Bundan lalu ngupa aping sepuchuk. Aping nya pan lalu ditunu iya. Nyau mansau diri ngupa aping nya tadi. Bedau gasa lanting tu datai ari baruh. Nyau ngenang sida lanting deh. Sida belaja, sida ujan enggau bala sida ke bukai titih-titih dudi nya tadi. Iya melanting datai ba Temawai Chuk, dia iya nyalu berunding nganti sida ke dia pia. Iya pelalu nuduk kediri semak pun sanggau ke tiki sida kilat suba. Pia ai duduk, pia gerah tuai ngetat ke tunjuk diri iya ke udah dikempat bangka. Nadai guna-guna mensia nya. Cuma tapak tunjuk aku ke dikempat iya. Ila pasal uchu ambo deh dudi hari. Bisi endur sida nya betemu anak telesak ku. Pia ku putap tudah lanting. Taja pan tunjuk dua iti nya tadi nyunda bedarah agi tang ma agi pedis endar agi tetengut. Enda lama udah nya tadi kira iya enda bulih sebatang ruku pia meh. Peda datai ga belaja jejunuk. Udah siku-siku ga sida nya datai bala iya. Nyau kelama-lama semua sida semilan pan udah sampal magang. Semua sida nya agi ngeriut magang kening ngena ketunjuk sida ke baru udah dikempat bangkang nya tadi. Ngak maku peka lembau-lembau suba enggau debai di nurun kitu. Laban aku nya ngasai ke burung kitai ba penurun nya suba enda enda manah. Tang laban ninga nuan ke bendar amat mai alah ka aku pia ku belajar. Nyadi lanting enda munyi lama sida iya sebuat betinung dia sambil merening pangan diri merening tai ke puchuk sanggau lalu ngingat ka pengawa sida ke deka mekung kilat suba. Bah. Reti kitai tu mupuk diatu ku ujan ndai. Kati ku tudah unggal Bundan dah. Kasih aya. Manah kitai nikal ke pun jalai enggai iya bisi rerayap nitih ke kitai. Ku tudah belaja. Aku enda enggau kita nikal aku tu. Ti kita ka awak kita aja. Kapa bangan nganti iya. Kai mati enda pulai kediri. Lagi kitai ke kiruh jamah iya enti iya enda dapat bejalai. Apai enda ngidup kediri ne. Tepenau iya mah, ku Saul Lanting. Iya perlu angkat nya. Meda iya angkat sida bukai perlu nitih ke iya magang. Nadai berani ngelaban jaku iya. Nyadi tudah belaja tu. Agi merening ngagai pun jalai nyangka icha ke tudah Bundan bisi dipeda iya jejingka nitih ari belakang. Lama iya nganti nyau nadai ga dipeda iya agi belakang sida ke dulu tadi lalu nadai ga Bundan nyayan. Nya baru tudah belaja tu mupuk nitih ke sida ke dulu. Ti beketu parai meh unggal aku Bundan. Ku tudah belaja. Datai sida ba peniki nya tadi, sida lalu niki. Nadai utai endar medis nya meh sida semilan iku nya tadi niki bepaut ba urat kayu enggau selikap batu. Pia mega tunjuk sida iya endang agi pedis bendar, agi bedarah. Nya alai dibai sida bepaut tunjuk sida penyuh darah baru ku jerita. Lama bendar sida sebuat tadi wai manggai kediri ngagai senggal ti keterubah. Iya meh senggal tanah ke alai sida nginjau menua nya suba. Nya meh iya ke nama nya senggal keterubah tadi lebuh sida nurun. Datai dia sida sama merening pangan diri belelak dulu laban tulang nya udah sama bela ikak. Pia ga perut ukai main agi nyusai ke dikeramak empa pengelapar. Tunjuk agi beteritik darah. Ka sida ngupa sida nadai mai duku laban sida sebuat ke gali dia tadi nganti maya seput ke lantang agi ari pan nyau bulih bendar ngalih neh. Bah aram mupuk kitai begadai-gadai din lagi kitai bemalam ba punggang tinting tu pia ku ujan sida lalu sama mupuk ga bejalai. Nya begamal sida sebuat wai nyau beteguir. Bisi nya baka ka rebah kiba, bisi baka ka rebah kanan, bisi nya baka ka sungkur maya. Ngetat ka pemedis jari ne tadi udah ga lapar nadai makai. Rebah teterap tetingkap perut nyu geriuk lapar enda makai. Angkat baru ga bepaut. Mupuk ga bejalai. Lebuh meda daun kayu ke tau dempa lalu dijeput lalu dirurut lalu dikunyah dipapa ke ngecha ke perut nya bisi kenyang agi. Lebuh meda upa amat tu nitik riur. Kelalu tetenguk deh. Tang nadai daya ngulih ke upa nya tadi laban nadai duku. Aaa nyau kelama-lama udah nya tadi eh sida sebuat deka bejalai betelingai dia sida nyau deka manggai ba ujung tinting nya. Kira supa meda meh ari sida nya tadi ujung tinting nya malik sida ke atas dia sida tekenyit bisi meda asap orang. Udah nya sida iya lalu ninga orang batuk lanting laban ke dulu ke sida sebuat nya tadi. Lalu nyengau merening ke atas gin dia iya peda ke orang duduk melakang nyandih ba pun kayu. Alau masuk masuk mati kitai rari. Pia ku Lanting bejaku ngalik ke belakang ngagai bala iya. Iya madah ke bisi munsuh. Sida bukai kelalu deka ngerari kediri. Tang ni tulang ke dibai rari ngasuh sida tadi nyu beduju-duju bebelat ke baruh ke. Lanting nguji deka belalai ba parung ke alai Bundan tu baru udah ngupa ping nya tadi. Ku ati iya, ulih meh iya bejimat bejalai deka ngelalai kediri ngimbai batu sigi ba tebiang parung nya tadi. Tang, laban tulang ke udah chukup ikak lapar enda makai dia dia nya tadi. Nyena ulih ngadu ka pemanah singkang kaki agi, tena muka mukai deh lanting tu tadi weh tindik ke daun aping iya ke udah. Ditebang bundan. Daun nya ninggang batu sigi, nyadi batu nya debalut lukut lalu licin bendar. Nya alai lebuh kaki iya ngindik daun aping nya tadi, dia dinya lalu ngelincir. Kaki lanting pen lalu tekelincir ke ngujungka iya nya pen lalu bebaring. Lalu terengkah ba pun aping ke diupa bundan nya tadi. Peda kenu tudah tuai nyu melapui terempai ba tunggul aping nya. Iya pun nya nemu nyu enda nemu utai agi nih nya tadi nyu luput lalat nya deh. Ti iya luput lalat kada enda lalat giai nya. Nyadi bundan tu tadi nyumpa pengelama iya ke nganti sida dia. Iya penyunya dih ba pun kayu nya. Perut enggi iya endang udah kenyang makai upa piang nya tadi. Tiga puchuk da galau iya endang dungkup ke iya ke bala iya ke nitih dudi. Nyau ke puas iya ke nyandih ba pun kayu nya tadi dia bundan lalu lelap. Menua iya ke lelap nya tadi dia lanting pan datai ari baruh. Nya deh kebuah Bundan tu enda ninga sida lanting ke datai. Tang iya lalu tekenyit ninga utai tak bebunyi tak semerap bebelap ke baruh kin. Bundan lalu angkat sereta lalu mekechit jari iya tadi lalu ngenggak mulu duku kumbai iya munsuh nyubok ari belakang. Malik ke baruh dia iya meda babas tegeguyat. Iya perlu ninga nyawa orang ke kakai. Nya baru Bundan mansang ke nurun ke baruh kin. Datai iya din peda iya bala iya nyau betinggang-tinggang enggau pangan diri sida nya tadi lapan iku. Apo kita nya tadi ujan ku iya. Laban ujan tu ke nampak deh. Deh peda iya ari atas. Oh iya metu kami tu. Pia ku saut ujan. Nya baru Bundan pelalu ngangkatka sida nya sereta lalu nanggung sida nya ke atas siku-siku ngagai endur iya ke nunu ditanggung iya ke atas. Dia sida nadai meda tudah lanting. Hei, ni orang lanting nadai dah. Ku Bundan. Entah enda nemu. Kami tu andi sama ga ngidup ke nyawa diri. Iya ga ngumbai bisi munsuh. Ni kami enda rari. Kami enda nemu kini ke iya rari. Kami sebala tu nyau berujuk-rujuk rari. Enda nemu kini penunga iya. Iya ke dulu ko kami tadi. Pia ko sida madah ke Bundan. Ooh ti pia. Ulih ngiga iya nya ko Bundam, ko Bundan tu tadi. Iya perlu nurun ke baruh baru. Nyadi kita nya ampa dulu upa nya iya ke udah mansau nya. Kena kita ngering ke nyawa ke ngering ke perut kita ngambi ke tulang kita kering agi. Aku nikal ka penurun baru. Nyangka icha iya nya ni nemu ngerari kediri ke baruh kin ko Bunan iya pelalu nyau ngebu kediri nikal ke baruh. Datai iya ba pun penurun nadai iya meda lanting. Bunan pelalu ngangau nyangka siku nya da baruh din. Nadai ga lanting nyaut. Dia Bunan tu niki baru pulai ke atas. Datai aba sida ke nganti nya tadi, dia iya madah kediri nadai tetemu ke lanting. Enda patut iya tegar ari pelaba aku ke belajar. Tau kurang lebih penegar kami sebuat tu tadi, ku iya bejaku baru. Nyadi upa ke ditunu Bundan endang udah abis dempa sida lapan. Laban bangat perut nya bangat kelalu rapar. Udah makai upa nya baru mua sida bisi terang mimit lalu tulang pan enda mega bangat kelalu ika. Enda uji deh agi ngupa ke kitai unggal Bundan. Agi belala endar makai upa. Seraya ke nganti unggal lanting datai. Nganti kitai bukai tu nya tadi. Nguji ngangau ke iya ke sambil enggau buran tu ngupa. Ngicha ke iya nya ninga meh ku ujan. Bunan perlu nurun baru ngagai parung kin ke ngupa agi. Napat ke iya ke bisi meda kaki mensia nama nya nepat ku laban nya dia agi agi bisi upa tu eh upa piang tu tadi agi bisi bedau upa iya sereta iya datai ba pun aping nya dia iya ti bisi meda kaki mensia nyau chechangga ke atas. Pala iya telajak ba pun aping ke dupa Bundan dulu tadi lebuh iya ke niki ke bukit. Udah nya iya perlu begaut mansang ke iya. Nya kepuas baru iya nemu nya lanting. Dia Bundan perlu nyapa ari parung nya. Oi tu ngan lanting da baruh tu iya. Pia ku iya. Ninga nya, dia sida perlu sama angkat malik ngagai Bundan ke benung nanggung tudah lanting. Lanting enda sigi enda nemu utai mulut iya nya bepupok. Tang taja pia seput iya agi bisi. Datai ba endur sida ke betunu kupak nya tadi, sida perlu ngidupka lanting. Nyau kepuas sida ke nitikka ai ngagai mulut iya, nya baru iya ngeleda. Mata iya nyau enchelak. Tang tulang iya agi lembut amat enda dapat mindah enda dapat angkat. Nyadi hari maya nya endang nyudah muak ke lemai. Kira iya nya pukul lima kitai diatu meh. Tang lebuh sida ke datas bukit nya dia kampung nya agi tawas. Bunan lalu mai sida bemalam dia laban iya agi meda lanting tu lalu bedau ulih bejalai. Sida perlu ngaga langkau endur ngenduh diri dia Bunan laban iya ke nadai pemedis nya. Iya meh kiruh ke sida iya begaga ke langkau nyadi sida ira endar ati meda iya te nyau gerai penapat baka ke baru nurun suba. Tang sida nadai berani siku nanya iya. Nya alai selemas lemai enggau semalam malam nya sida iya berandau enggau pangan diri. Nya baru Bunan tu nusi ke sida semua cherita ke temu iya udah bekau sida ke ninggal ke iya. Lanting pan nyu tau duduk baru tang iya tu tadi nyuna entu memunyi nyuna entu ke kebut laban iya ngasai kediri nya udah balat bendar jaku iya jai enggau Bunan. Jari enggi iya agi bedarah. Nyangka abi tunjuk ke dikempat bangkam nya tadi tu ai tepangka debai iya bepelan ngagai parung kin lalu tepanggai ba pun aping iya ke dupa bundan nya tadi. Malam nya sida sebuat semina ngidup diri makai upa aping enggau ngirup ai. Pagi siti tulang sida penyau kering agi enda baka hari ke dulu agi hari nya. Nya alai nyau pemanah iya hari endur sida iya mupuk sida iya perlu bejalai belubah-lubah nyidi jalai sida iya ke mansang dulu suba. Nyadi Bundan tu nadai pemedis iya bejalai laban iya nya endang suman bendar. Taja pia, iya kasih bendar meda kaban iya bukai sama mai rinsa mulai kediri. Nya alai ku cherita sekumbang ke ngenatai kediri di menua sida, Bundan meh ngidup ke sida sebala ngiga pemakai ke dempa sida dalam kampung. Alah ke nyau datai di menua sida ba Sungai Berangan. Tah. Ni pengelama sida iya sebuat datai di menua nadai ke orang madah orang ke empu cherita tu tadi. Datai sida di menua dia orang balat endar tekenyit meda gamal enggau pendiau sida sebuat. Amat nyu ngerung mata sida iya. Tubuh sida nyu bebulu. Tulang jangka mua enggau tulang kerigai pan nyu ayan. Nambah ke nya dia orang meda tunjuk sida penyu puntul dua iti. Semina enggi bundan aja suman nadai utai ngachau pan nama. Apu nama main kita tu pulai bansa tu deh. Menua ni munsuh ke bangat merinsa kita baka nya. Pia ku manang Sinap. Nyau mirah leka mata orang empu ai. Pak medis ati iya meda anak iya lanting enggau kaban iya nya tadi. Nyau baka ukai mensia. Iya perlu nguing ngagai bundan meda siku nya tegerai kering. Deh kati alai adi nya suman tu bundan. Kada enda nuan nya ngereja utai tu nah ba sida iya. Pia ku manang sida. Enda aya. Anang guai besangka-sangka bansa inya. Edi lalu empai nemu cherita. Bedau nemu utai ku ulu ili lalu deka nekan ke pangan diri. Uji tanya dulu rita semua kami tu. Nyengkaum anak diempu. Pia ku saut tudah Bundan ai. Pelaba aku ti aku nadai. Engka te mati magang sida nya. Ti kita enda arap, tanya enggau sida iya, agi tanya diatu sida iya semilan iku nya nyengkaum Lanting empu. Pia ku Bundan nampung jaku nya tadi. Ninga nya, dia tudah belajar perlu bejaku madah ke utai ke nyadi ba sida sebuat. Empu kin kita ke anak pia, naka meli kita tu deh. Kati enda nemu nya menua sebansa enggau kitai, kaban belayan kitai orang nya dia. Berani enda kita kian ke? Pia ke manang sida. Kami galau umbuk enggau lanting. Kami enda sigi enggai tang laban kami ke takut ke iya dia kami nitih ka aja. Nya utai ku iya nya titih kami. Kai enda. Lebuh kami ke benung ba penurun ngagai menua sida Sigau, burung kami jai amat. Tang ku ngalan ti, burung nya manah ga. Ka kami nikal iya majak mai. Pia ku belaja madah ngagai sida serumah. Udah nya baru Bundan lalu nyerita ngagai sida iya serita iya silik-silik pasal Kebuah sida ke dikelai orang ba jari lalu pia mega pasal tenggung seduai menyadi iya kilat ke berantu bendar. Taja seduai nya agi nembiak baru ngangkat ke diri bujang. Udah iya ninga cherita nya tadi dia manang kesinap tu pedis endar ati ngagai anak iya Lanting. Dek enda mending jaku aku dek. Kita ke dasuh aku begiga suba nya ukai ngagai menua nya tang ngagai menua munsuh. Ukai nya mimit orang ke enggau kitai bemunsuh. Nya kini ke ngai enda kia ga nuan mai orang. Manah kita ulih idup mulai kediri. Uji enti pala kita depumpung orang dia. Enda maku ngutuk laban kita mungkal nanyal orang dulu. Pia ke manah ke sina oi. Nya gambar enda nemu agi pesin kiba pesin kanan iya bejaku. Pedis amat ati iya. Nama deh sida sebuat sama enda memunyi nadai mengkeretik siku danu manah ke sida. Nya alai ku jerita orang menya sida semilan nya tadi lalu nyadika pengkalan jaku orang selalu dikena sebut orang kulu kili maya orang bisi penggawai bisi rami disindir orang ga sida iya lebih agi sida ke indu-indu. Ngayap ngagai orang indu enti orang indu nya nemu nya lanting. Ngair orang enggau iya berandau. Jauh agi deka mai tudah tuai gali. Nya alai ku jerita orang nyau kepuas iya ke ninga jaku orang selalu besemak ke iya. Dia lanting tu tadi nyau malu bendar. Iya lalu bejalai ninggal ke menua sida nuju ngagai menua kitai ke sepiak tu lalu ngujung ke iya enda temu rita enggau nama agi enda temu penunga. Tak dini penterengkah iya. Nya alai bala kaban ti kita bisi nemu cherita orang ke benama Lanting tu tunjuk indu iya nadai lalu tunjuk anak iya pan nadai ga ti kita bisi tetemu ke cherita nya tu mih iya Lanting anak Manang Kesindap ari Sungai Berangan. Iya nya tadi ngelinyau kediri. Ngerari ke diri nyu malu dek jaku sema sindir orang nya tadi. Ya. Nya alai enggau nya aku ngujung ke program pengingat tuai kitai ba tusun ti ke 30 tu nangka tu meh au nganti kita ke mending ke iya ba tusun ke 31 udah tu. Neh. Arap ke kita nya mengkang teperindang anang rari anang ninggal ka program tu enti kita ka ninga ka cherita tu ke ujung agi. Bedau tu bedau engka yang nyuka sesemak setengah agi asai sepi aku tang anang irau makin lama makin cherita tu majak rindu serindu kita ninga iya ila laban nyu datai ba maya Bujang Lembau tu ka mai sida serumah kin kuru mekam ngambi entua iya iya. Nya mayuh utai dikenang da pansa sida. Sekali tu mupuk au ba tusun ti ke 30. Bye bye. Langah gunung enda ku lesi nengali hari enda ku danjan nengkadah bulan enda ku parai nengali lemai enda ku tulah nengali tanah enda ku tumbang nengkadah bintang. Nya alai ku kemiau ukai mungkal ukai nanjal ukai muntang ukai nengkebang tang bisi repurih bisi repantih bisi titi bisi retali bisi rechuan bisi teladan bisi tunda bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebung batik ganti lebung patani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai. Kita nembiak anang guai raga. Kita ke tuai ngetu randau bukai. Kita ke indu ngetu dulu bejaku. Kita ke bujang ngetu ke kenang. Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka. Nya urang tebilang tampak rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu manah nyawa pandai becherita sama ninga kitai owai ninga ke pengingat tuai. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung sana bujang lelang tampak rita Tegung Remaung Panggau bujang lelang mali diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelah sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau anak uda anak mensia amat lala enggau aya Tungas Teguh Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumbang udah lesi dulu badi tinga batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saup raja sepulang jana idup menduku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selem peta ini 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 endang sapa nyengena ini inda lalu tulung sengalang burung ngebuk tuchung langit mingkai.